palume lavale Hannes Võrno ja Peeter Oja. Tere. Kes? Tere. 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 Kes? Tere. Ärge kommentaare. Et kuidas te nüüd... Te olete nüüd täpselt ühesugused, et selles tükikeses ma sain aru pidi olema, või selles tükikeses, selles... Epopeas. Ei, ma tahtsin öelda jussikese, sellepärast tuligi tükike. Keda sa kartsid? et sellepärast, et Estonia, ei, Eesti 99 roadshow, kus jussike läheb? Läheb ja leiab inimesi, et saada ja otsida seda, mida tal on vaja. Aga mis te nüüd teete siin? Nüüd me teeme selle osa, mis meil välja ei. Meil oligi niimoodi mõeldud, me küsime inimeste käest, et üks meist on jussike ja jääb jussikseks. Kes võiks teine olla tuntud inimene, keda, ütleme, mina mängin? Või mina mängin? Või Hannes mängib. Öelge üks suvaline, kes on tuntud Eesti inimene. Jõekald. Jõekald ei ole tuntud. Nii tuntud. Ma räägin tuntud inimene. Teeme lihtsalt, mul on see, et see on raudselt tegelena, keda kõik eestlased teavad. Nii. Parkimiskontroller. Aa, väga hea. Ja kohtub, kellega ta kohtub? Jan Uuspõlluga. See on ka näitleja. No sõidame, vaatame, kes tuleb. Andrus Veerpalu. Jah. Sõidame. Tervist. Vabandus, see on minu auto. Millega te tegelete siin? Kas te kirjutate midagi? Mina olen Andrus Veerpalu. Ma näen. Ma näen, et te olete Andrus Veerpalu. Ega ma ei ole läbime. Kuulen ka väga hästi. Ei, ega ma ei karjugi. Ma ütlen, miks te kirjutate minu autonumbrit ülesse? Ma kirjutan ka automarki ülesse. Haa, automarki. See on Ford. Transit. Ma näen, ega ma pime ei ole. Aga miks te tahate Ford Transit üles kirjutada? Ma teen teile parkimistrahvi, härra Veerpalu. Ei ole. Teen. Miks te teete mulle trahvi? Sest te parkite. Ja mul on ette nähtud. Ma sain Otepäelt luba. Mul on Otepäel võimalus parkida ilma rahata. Te olete nüüd Otepäelt kaugele jõudnud. Kus ma olen? Tallinnas. Nii, kas ole. Ma liigun nüüd ajas ja ruumis sõltumata sellest, mis vahend mul on? Teil ei ole enam mingit vahet, ega te lähete ainult terendavate. Me talite suunas võib-olla või jooksete kellegi eest ära, ma ei tea, kas praegu te olete jõudnud siia kohta, kus te pargite praegu sellel allal, kus mina kontrollin. Ärge arvake, et ma idioot olen. Mulle on antud voli käia teha trahve 24 tundi ööpäevas. Need, kes on minus poole rumalamad, saavad ainult nendes kohtades käia parkimis. Viit on käid välja kirjutamas, kus on parkimine tasuline ainult ööpäevadele päevastel aegadel. Mina olen välja valitu, ma saan käia nendes kohtades ka, kus saab käia 24 tundi ööpäevas. Ma käin vanalinnas, ma käin öösel ja päeval, millal tahan. Panen äratus, kelle elisi, ma tulen ja kirjutan teile trahve. Ükskõik, kas on teie auto, härra Veerpalu, või kellegi teise oma.